Fundashon ABO a bai hopi bon. Nos tin hopi kambio ku a sosodé durante aña, pero tur ku na final di aña mi por echt papia di tres programa preventivo ku a wòrdu uitgerold ku a produsí hopi bon. Aktualmente nos tin tres programa di screening preventivo. Esun di BOP, esun ku tur hende konosé, ta borstkanker, bevolkingsonderzoek borstkanker. Esei su doelgroep ta pa tur hende muhé entre 45 i 75 aña di edat. Nos tin BOCA, bevolkingsonderzoek cervix Aruba, screening preventivo pa boka di matris. Esei ta pa tur hende muhé pa edat spesífiko entre 24 i 65 aña di edat. I nos tin CORESA, ku ta pa hende hòmber i hende muhé, ku ta colorectal screening Aruba, screening preventivo pa kanser na tripa. Anto, nan, inderdaad, ta pa hende hòmber i hende muhé entre 45 i 75 aña di edat. ABO ta eksistí ofisialmente desde òktober 2024, no? Dus, pero mi tambe siguramente e highlights nan di BOP tambe. Manera mi a splika anteriormente, Fundashon ABO ta un evolushon di Fundashon BOP. Dus, nos logronan en general ta e mishon ku nos ta logra tur aña. E aña aki BOP a logra un partisipashon di 52% di tur hende ku nos a invitá, kual ku ta pa mi ainda 3% mas ku aña pasá. Dus, ku nos a logra esei en kombiná ku lanta dos programa nobo aki ta un logro fenomenal. Dus esei siguramente ta e highlight pa mi di e aña aki. Daarnaast nos tin diferente professionaliseringstrajecten ku nos a hasi, diferente training ku nos a duna e aña aki, diferente kambionan interno, diferente kambionan kon nos ta komuniká, kon nos ta strukturá nos komunikashon pa nos klientenan. Kada biaha djis pa mehorá e servisio pa e klientenan. Mehorá e servisio na klientenan di pueblo di Aruba, ku na final di dia tin derecho riba tres programa di screening aktualmente. E mishon di Fundashon ABO ta pa trese kalidat di bida serka kada siudadano di Aruba. Nos ta hasi esei dor di proveé programa preventivo, aktualmente programa preventivo di screening di kanser. Wie weet, kisas den futuro nos elaborá esei riba otro programa preventivo, pero en ieder geval aktualmente e programa preventivo aki ta pa zorg ku tin detekshon trempan di e tres tipo di kanser aki, kual ta pechu, tripa i boka di matris. Kalidat di bida ta inderdaad den e detekshon trempan, kual ku na momento ku nos detektá, hopi biaha e ta den un fase hopi menos agresivo serka e hende, right? Esei ta nifiká un tratamentu menos invasivo, menos chèns pa e bin bèk, mas chèns di biba, etc. Dus den e forma ei. ABO ta bai sigui ekspandé, mi ta siguramente konsiente ku nos call center tin ku bai ekspandé. Ja, nos ta hopi konsiente, meskos ku kuido en general na Aruba, hopi bia e siudadano di Aruba no ta echt haya un kontakt positivo, zeg maar. Anto dus riba esei echt nos ta bai focus otro aña. Nos ke bai echt elaborá nos servisio di yamada pa make sure no solamente nos ta beschikbaar, available na nos klientenan, pero tambe ku nos por tuma mas kontakto proaktivo ku nos klientenan. Naturalmente nos mester di number di telefòn, etc., pero dat komt wel goed. Anto asina ei nos ta bai elaborá echt riba e parti kontakto. Mi ta deseá pueblo di Aruba un dushi dia di fiesta, pero no lubidá riba screening, asina ku aña habri, òf kasi promé ku aña sera tambe. Check kua screening bo ta eligibel p'e, bo ta bin na remarke p'e, dal nos un yamada, dal un WhatsApp, anto prepará bo screening sea p'e aña aki òf aña ku ta biniendo.